Oraya diyorsun. Ha, evet evet. Doğru doğru. Aa, evet. Evet evet. Tamam Ama öyle tek başına sıkılır. Ama birkaç arkadaş olursa daha rahat. Tatil köyü geldi. Biraz sonra mayoları giyeceğiz denize. çok ya. Şey akma yani. Yok işte o. O muydu? Ama yok işte. Şey yapıyorum. Yaşayınca bakarım bazen sonra. Aydın'a kadar gittim ben. Evet, Aydın'a kadar gidiyorum. Kanlılar Taşı'nın. Biraz evet, tarihi bir Ben gelmişlerden çıkıyorum. Köylerden geliyorum. Köyde kazalanlar Gösterdin ya. Orijinal içinde kolları da var. Hayır şey değil. Normalde kasansın ya. Normalde 75 Biz aslında Bozda böyle programına geldik. İşimiz için aslında ona gelecek. Çok güzel değil mi? orada 4